Tulong magkakapamilya sa Libon Albay ang tulos na binawian ng buhay. Mantang apat na iba pa ang pigo-obserbaran pangunyan sa ospital. Makalis na maudong kang pigkakansubot na pufferfish o butete kasudma. Binisto ang mga binawian ng buhay na sinda Marisa Concepcion, 46 anyos. Asin ang esposo kaanin na si Tirso Concepcion, 47 anyos. Dangan ang manugang na si Luis Lucanyas, 36 anyos na enterong residente kan Barangay Tambo kang nasabing banwaan. Alas 2 kasudmang hapon kang ipigdalagan pa sa Pantaw District Hospital ang mga biktima. Alagad makalis ang nagkapirang oras. An mga ini ang binawian man sa naning buhay. Apwera sa mga nagadan, naudong man ang tulupang akikan mag-agom, asin ang saro nindang makuapo. Natulos man na ipigbalyo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa syudad ng Legazpi. Basado sa impormasyon, alas 11 kasudmang aga kang lutuon kan pamilya ang nagkadarakop na butete bilang pangudtuhan. Alagad kan makakaraon na. Dumana na miripit sa kulog kan tulakan mga biktima, asin nagparasuka. Nung na-receive ko po yung mga information sa doktor po namin sa MHO, pinaimbestigan ko agad sa BSW kasi baka po may mga nabigyan pa po iba. So far, wala pa man pong nadagdag sa akin na report. So, isang pamilya lang po ang na-report na nakakain po. So, yung binigay po nila sa akin na pagkain daw, yung pikong or bone pili. Yung pili, pufferfish po, yun. Kaso, ang pagkaluto daw po kasi noon is ginataan. Napag-araman, nabaku ini ang primerong best na nakakakaning butete ang pamilya Concepcion. Sa presente, pigo-obserbaran pa sa BRHMC ang iba pang biktima kang nangyaring food poisoning. Sa tala naman kang Rural Health Unit Libon, ini ang primerong best na may nagadanhuli sa pagkakaning butete sa nasambit na banwaan. Abiso kang mga eksperto, ibitara nanggad ang pagkakaning butete, hulita ini ang nakakaudong na posibleng mauli sa pagkagadan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.